Vatanımıznıñ tarihı zengin, dülberligi ise tekrarlanmazdır. Onıñ ucu-bucu olmağan deñizleri, qudretli dağları, altın anter kiygen ormanları, taze avası yüzlernen icatkârlarnıñ qalemini uyandırğan ve bu künde bile ilham perisi olmaqta. Qırımtatar edebiyatı özüniñ eñ yüksek seviyesine hanlıq devrinde yetişti ve bugün de bugün nesillerini taaciplendire. Bugün Miras programması onıñ eñ güzel acayip satırlarını açacaq. Firaqındın menim halım sorar bolsañ eger cana, Köñülde nur-u közde, ya bu dilde ah olur peyda. Seniñ mürgiy hayalınıñ içinde asramaq içün, Bolupdır kirpigim birle qafes bu deyde bina. Birinci Meñli Geray Han. Qırımtatar halqınıñ tarihında Qırım hanlığı devri müim emiyetke malik bir devir ola. Şu asırda mustaqil bir devlet meydanğa ketirile, halq öz devletçiligine saip ola, millet olaraq şekillene. Bu devirde endi bir qaç asır evel şekillengen medeniyet, urf-adetler, iqtisadiyat, siyaset milliy renk ala. Er saada qırımtatar tili qullanıp başlana, bunen beraber yañı divan edebiyatı meydanğa kele. Edebiyatşınaslıqta divan edebiyatına deyler böyle bir edebiyatqa qaysını şairler yüksek derecede, yüksek sanaat kösterip, öz fikirlerini yazıp-yazıp toplay ediler ve kitap yapıp çıqara ediler. Yani divan edebiyatı bu hannıñ yanındaki şairler, sanaatçılar, söz ustalarınıñ şiirleriniñ toplantısıdır. Ve bu edebiyat Orta asırda pek meşhur edi. Sadece Qırımda değil, bütün şarqiy dünyada divan edebiyatı belli, arap olsun, farsi olsun, hindi olsun. Osmanlı devlet, ebet, bizim bir medeniy aqrabamız, yani bir medeniy horantamız, maneviy horantamız. Ve divan edebiyatı böyle orta asırdan başlap yañı zamanlarğa kelgence eñ yüksek, eñ mecaz, eñ dülber şekilde yazılğan şiir toplantı toplantılarğa aytılğan. Böyle demek, saray edebiyatı, bu asılzadelerge ait olğan edebiyat kibi sayılmaqta ve musulman medeniyetiniñ er angi halq tarihında klassik denilgen. Onıñ şekillenüvi qırımtatarlar islâm dini qabul etken soñ başlay. Öz şeklini Qırım hanlığınıñ qurulışı ve inkişaf etüv devrinde ala. Yerli şairlerden ğayrı, edebiyat protsessinde ükümdarlarnıñ özü de iştirak etken. Han sülâlesiniñ vekilleri de icadiy taraftan istidatlı olğanları belli bir fakttır. Belli ki, orta asırlarda Qırım hanları güzel satırlar yazğanlar, ustalıqnen muzıka aletlerinde çalğanlar ve resim yapqanlar. Bunıñ isbatı, saqlanıp qalğan divanlar, yani şair-ükümdarlarğa ait olğan lirik şiirlerniñ balaban cıyıntıqları. Ve divançe, lirik şiirlerniñ kiçik cıyıntıqlarıdır. Şair ükümdarlar arasında birinci Meñli Geray, ekinci Ğazı Geray, dörtünci Mehmet Geray, birinci Bahadır Geray ve digerleri bellidir. Meselâ, belli Ğazı Geray han, Gazai, 1554 senede doğdı, 1607. Senede vefat oldı ve bu Ğazainiñ şiirleri yüksek derecede mükemmel, o qadar yürekni toydurğan, o qadar maneviyatını kötergen şiirlerdir, atta olarnı Avropadaki tillerge tercime ete ediler endi orta asırlardan başlap. Ve bu şiirlerni vizual şiiriyet, vizualnaya poeziya şekilde yaza edi. Yani şiir özü de böyle çiçek şekilde yazıla edi. Onıñ meşhur bir eserler arasında Dolap divanıdır. Dolap, su dermeni. Su dermeni sanki hanğa muhatap ete, sanki laf ete hannen, ayta, Ey, Gazai, sen bu dünya güzelliklerge aldanma, o yedi başlı ejderha kibi, yuta er kezni, zeerlendire, yoq ete. Sen ne körseñ de, Allahtan razı ol ve ne tapsañ ayt, bu Hudadandır, Hudadandır, Hudadandır. Böyle manalı şiirler bu Ğazı Giray yaza. Ğazı ne demek? Yani pek sevgen cenkleşmek, ğalebeler qazanmaq, amma o qadar teren maneviyatını köstere öz divanda. Qalem ustaları arasında adı yerine lağap qoymağa bir adet bar edi. Olardan ekinci Ğazı Geray, Ğazaiy, dörtünci Mehmet Geray, Kâmil ya da Sofu kibi bellidir. Birinci Bahadır Geray ise Rezmi adınen gizlengen. Geraylar sülâlesinde şiiriy eserlerniñ icatçıları tek hanlar degil de, qadınlar da olğan. Ğazaiyniñ qız qardaşı ve Rezminiñ ömür arqadaşı Hanzade hanım, misal olaraq, eñ belli söz ustası sayılğan. Umumen, Qırım hanlığında, bazı alimlerimizniñ fikirince, beş yüzge yaqın şair ve yazıcı olğan. Ya eserler aslında nasıl edebiyat şekillerinde yazıla edi? Şekilleri pek çoq var edi. Eñ eñ meşhur bu gazel. Amma budan dolayı, ebet, tek gazellerde değil yazılma edi. Budan dolayı rubai da rast kele edi, qasideler de rast kele edi, mesneviler, Celâleddin Ruminiñ mesnevisi pek meşhur oldı, bilemiz ki. Qıta, eñ qısqa şekili qıta. Qıta arapçadan kelgen, yani kesip qoyulğan. Qata, bu kesmek. İ divan edebiyatınıñ qıtaları bu böyle kesilgen, kesilgen satırçıqlar. Pek qısqa, amma böyle yüksek derecede fikir toplağan bir şekildir. Divan edebiyatınıñ eñ meşur şekli ise beyitlernen ifadelene edi. Beyitler eki satırdan ibaret olğan. Ve er eki satır özü mükemmel bir şekilde yazılmaq şarttır. Yani sadece dülber bir fikir, dülber bir duyğu, müim bir dünya baqışı yetmez. Bu şekilniñ mükemmelligi de şart edi. Ve bu, ebet, bizim yüksek medeniyetni köstere. Yani sadece aqıllı bir şey aytayım değil, bu aqıllı bir şey dülber olsun şart edi. Ve divan edebiyatqa baqsaq, ebet, sadece beyitlerden ibaret değil edi. Dört satırdan ibaret edi, meselâ, murabba, muhammes, beş satırdan, müseddes, yedi satırdan ibaret ola bilir. Amma eñ meşhur beytler, beyt, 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 beyt ve er beytni alsañız, eki satır alsañız, bu endi bir sanat eseri olmaq kerek. Saray edebiyatı asırlar devamında türk dünyasında yayıldı. Çeşit taraflama inkişaf etip, bayağı zengin edebiyat oldı. Çünki türkiy añanelerden ğayrı, çoqtan-çoq arap, fars tillerinden sanat unsurlarını özüne siñdirdi. Divan edebiyatı aqiqaten edebiyat güzelliginiñ küzgüsidir, onıñ er taraflama müsbet tesiri bar, yürekte qalğan izi pek büyüktir. Güzellik, şekil güzelligi, mana güzelligi, fikir güzelligi, duyğu güzelligi insannıñ yürekni yapıcısıdır. Ve bu edebiyatta yaşağan bir yürek ne hasta olur, ne psihologik hastalıqqa oğraşır, ne o qadar can sıqıntısıya oğrar. Yani quvançlı şekilde böyle dülberlikniñ lezzetini duyup-duyup yaşar. İ gerçekten ve gerçekten bu sanaatnıñ vazifesidir, yürekni terbiyalamaq, yürekniñ dertlerini böyle dülber şekilde almaq ve insannı güzellikke böyle çevirmek. Qırım hanlığı yoq etilgen soñ, çeçek kibi gül açqan divan edebiyatımız da bir asırlıqqa susıp qaldı. Ulu icatkârlarnıñ qalemi sustı, amma olarnıñ tatlı sözleri, şirin suv kibi aqqan satırları bu künge qadar saqlanıp qaldı ve ecdatlarnıñ yüregini sevginen toldura. Devir ider, felek dolabı durmaz, Bir gizli hayaldır, onı göz körmez. Haqqıñ hikmetine aqıllar irmez, Qurmış yap üstünde kevnü mekânı. Sofu dörtünci Mehmed Geray Han.